Хьажал, адамо дуккха а сагатдо ризкъан. Кхана хӀун юур ю, ткъа хӀара дӀадаьлча хӀун дийр ду ас бохуш. Ахь цу хӀуманна сагатдан оьшуш дац, нагахь санна хьо АллахӀах тешаш валахь. «والله خير الرازقين», боху Дала. Ша гуттар а дика ризкъ луш верг ву, боху Дала. Гуттар а дика ризкъ луш верг иза Ша ву, боху Дала. Ар-Раззакъ ву АллахӀ Дела. Даиман гуттаренна ризкъ луш верг Ша ву, боху Дала. Ахь цу хӀуманна са хӀунда гатдо? Ша даиман семи ву, цкъа а набар сув кхеташ вац, даиман шен Ӏаламан дола деш ву, даиман ризкъ луш ву Ша. Ахь цу хӀуманна са хӀунда гатдо? «ألم يجدك يتيما فآوى». Хьан ненан кийрахь хьо кхиочу хенахь хьуна ризкъ делларг мила ву? Хьо-м кхиъний 9 баттахь, я 7 баттахь? Хьо кхиийнарг мила ву? Хьуна ризкъ хьан делла? Хьуна цхьаммо чу хӀума кховдайорий? Я амала ца йора. Ахь са муха деӀара? И ша дерриге АллахӀан пурбанца. Аьлчи, хьан ненан кийрахь волчу хенахь цо ризкъ луш латтийна ву. Цо хӀун гойту? Цуьнан карахь хилар и ша дерриге а. «ألم يجدك يتيما فآوى». ТӀаккха Дала боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьо бо ца карийра, аьлчи хьан да вацара, хьо дуьнен чу валале дӀаваьлла хьан да. Хьан нана а хьан 6 шо ма кхаьччина дӀаяьлла, хьо бо бер ма дара. Го баьккхина бо бер дара хьо. Амма فآوى, ша хьуна меттиг елира, боху Дала. Хьан да-нана дӀадаларх хьан дола дан ша хьуна кхиниг велира. И бохург хӀун ду? Хьан дола деш цхьаъ валахь, ахь са ма гатде цунна и дӀаваьлла аьлла, ша хьуна цуьнан меттина кхиниг лур ву. Я хьан цхьа болх балахь, хӀара дӀабелий, суна кхин мичара ризкъ догӀур ду аьлла, са ма гатде, ша кхин болх лур бу хьуна. Я хьан цхьа бахьана хиллехь, и хӀума хьуна хуьлуш, и бахьана хьан дӀаделлехь, холчу ма хӀотта, ша кхин бахьана лур ду хьуна. Я кхин бахьана доцуш, ша хьо тасавуьтур вац. Ша хьан Дела ву, ша хьо тасавуьтур вац, ша хьан дола дийр ду, боху Дала.